Ib txwm nyob hauv kuv lub neej, kuv yeej xav tias kuv yuav tsis qhib siab rau leej twg lawm, vim txoj kev hlub nyob rau hauv lub ntiaj teb no nws tsis muaj tseeb. Tiam sis thaum kuv tau txuas lus nrog koj, ua rau kuv hloov kuv lub siab lub ntsws, kuv txoj kev xav. Me nrog Hmoob nyob kev deb, kuv thov ua koj tsaug uas koj tseem qhib ib txoj hau kev ua rau kuv pom tias yeej muaj kev hlub tseeb. Tiam no yog wb yeej muaj txoj hmoo sib tau tiag, wb yeej yuav tsum sib cuag xwb. Kuv ntseeg siab tias yog wb lub siab nyob ua ke lawm, txoj kev hlub yeej yuav coj wb los pom txoj hau kev ua ke mus tom ntej mog me nrog Hmoob.